Halo guys, ketemu lagi dengan gue Dalan Trianggoro di tutorial cara internetan gratis pakai mode pesawat. Oke, kita cek pulsa dulu ya. Kita cek pulsa dulu, cek pulsa bintang 999. Kita cek pulsa. Nih guys, sisa pulsa Anda Rp0 berlaku sampai 11/04/2017 guys. Itu guys, kuota saya itu juga habis guys, tinggal beberapa KB sih. Oke, cek juga bintang 995. Kita cek dulu. Kita tunggu SMS-nya guys. Itu SMS-nya guys. Tuh guys, tinggal 509,184 KB guys. Buat YouTubean sekali aja udah habis guys ini guys. Oke, kita biasanya kan kalau orang mau pakai mode pesawat mesti gini kan, pakai bintang ini, pakai ini kayak ini. Punya saya nggak bisa guys, kalau punya kamu juga nggak bisa. Kamu harus download aplikasi ini, namanya Advanced Signal Status. Aku ulang ya, Advanced Signal Status. Ini guys aplikasinya guys. Ini guys aplikasinya. Nih aplikasinya. Tinggal download aja di Google Play Store. Kalau udah guys, kita matiin mode, kita nyalain mode pesawat. Kita buka adventure info ini yang di bawah, info telepon, radio info. Kita bentar hidupkan dulu ya guys, tunggu bentar. Kita tunggu nyala. Oke dah nyala, kita tunggu. Kita tunggu ke ini dulu, tunggu bentar guys. Bentar ya guys. Oke, aku nyalain data dulu. Oke, kita matiin. Kita buat kita tunggu layanan GPS-nya terhubung. Oke, sudah guys. Lihat kalau nggak percaya, kita tunggu dulu ya guys. Tuh, kita coba buka ya guys, coba buka apa itu ya, apa ya. Coba kita buka YouTube guys. Kita tunggu guys. Kita tunggu guys. Udah terhubung. Tuh guys, buktinya BBM saya udah terhubung guys. Lihat guys, udah bisa tuh guys. Tuh udah bisa dibuat YouTube guys. Lihat, kita coba pakai alan bakal aja.
Tuh guys, udah bisa guys, lancar lagi. Oke guys, sekian video tutorial cara internet dan gratis pakai mode pesawat guys. Oke, sekian. Salam untuk teman saya Vio yang menginspirasi saya untuk membuat video ini. Sekian dari saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.